Ọse mwẹ, ọse mwẹ bun vbe ne agbọn o. I ma ghi rẹn ne ọ ghi oghian mwẹ vba o. Eo, ayo. Wa ghi rẹn o, ayo. De emwi ne a gha ru evba agbọn? Emwi ọkpa rrọọ ne a gha ru ne ọ gha yọ ẹre khian o. Ọse mwẹ, ọse mwẹ bun vbe ne agbọn o. I ma ghi rẹn ne ọ ghi oghian mwẹ vba o. Eo, ayo. Wa ghi rẹn o, ayo. De emwi ne a gha ru evba agbọn? Ya na mobọ khin ne ima rẹn, eke ne I ghi, eke ne I ke dẹ ne ima rẹn, I rre emwa, I ma miẹn okhuo na miẹn, I ma miẹn okhuo ne Osasu. Dẹ a gha gbe tota, I ghi mu khian ghe na dẹ, Osanobua. Iye. Vbe obọ sunu ne dia dee, ẹ keghi wẹ vbe owa na, u gha tota siko, u gha talọ ye owo ne u gha rọnrọn. Vbe obọ sunu ye. Vbe mwẹ, vbe mwẹ, I sẹtin kha nian wẹẹ ne imẹ wa ye na ne ọ ma nọ, a ugbẹn eso ne ma nọ. Rhunmwuda, ovbi mwẹ Osasu, ne ọ ya kpa hin owa na rre ọsọke ọkpa nẹ. Ne ọ ya kpa dee, ọ ma khama mwẹ wẹẹ ugbẹn eso rẹn a kpẹ vbe erriọ na, iye a yo ni rre. Ẹ a wa ye na. Ọsọke ọkpa ne ima rẹn ẹmwẹ agbọn ye nian, eke ne I ye nian, I ma rẹn. Ọ gha i zẹ ne egbe ra na mu mwẹ. I ma rẹn ẹmwẹ ọmọ, kua ye i sẹtin a rhiẹnrhiẹn mwẹ hẹ. Iye. Ee. Ọni wa o. Ẹ nọ. Ẹ gia fian ma fian wẹ. Ikọlẹ ọse ọni iran gba rre odọ. Ọ wẹ eke ne iran ye, e network rrọọ. Te irẹn ladian do dee ni, ọse ne phone irẹn na vbe yo. Ẹmwata. Ikọlẹ ẹre. Ọ wẹ ne imẹ mu egbe ra iran, eke ne iran ye ne ọse ne phone na yo. Ọ vbe sẹ ne mẹ na do wẹ wẹ na, 'cause e te vbe aro wẹ. Iye la wọ ni sẹ ẹ gia fian ma fian, egbe ra iran. De u kha vberriọ ovbi mwẹ, I hẹn ẹmwẹ ne u kha re. Sokpan vbene imẹ ma na rhunmwuda ovbi mwẹ ne Osasu na miẹn wẹẹ ọ tobọ ẹre gu mwẹ guan. Emwi rhọkpa Osasu ma wẹ, egbe rẹ, eke ne iran ye nọ. Ọ ma wọ ni sẹ. Ọni wa la wo la la wa. Wo ma yọ lọ, ẹ ma siko la wo. La Osanobua, that's la o. Kene ne a ye Osasu ya gbe aro. Ugbo ne ọ ma gbe ẹre, la wo ko fi ya tọ. Ovbi mwẹ. Ọye. Ọbokhian. Ọye la mu. Iran. Iran, iran ne ye na. Avbe kpọnmwẹ Osa, ẹbiẹ ka vbe ya vbo. Ma ya wa rrọọ, imẹ fi iran rrie school, ma na wẹ vbe do tuọ wẹ na. Imẹ ka ẹghẹ, ẹ tu wa gheghe ke owa kpa wẹ, wa do tuọ mwẹ. Uvie mọ ye school nẹ, u gberra ọna wẹ ne u van tuọ mwẹ. Ah, mẹ a wa rrọọ ẹdẹ nẹ na. Iye ọkpa iye ne I ya tuọ wẹ. Yeah. Dẹghẹ mẹ i miẹn wẹ sẹ vbe uki eha nẹ nian. Vbe obọ unu, ẹ i ko ye ye nian, ẹ i wọrọ iye nian. Ma he wẹ ya ma, ẹ ugbẹn sota wa mu ẹkpo gu egbe. Uwa aro ke a wẹ nẹ mwẹ. Iye ẹmwẹ ọmwa nọ a. Ẹmwẹ ọmwa. Wẹ wẹ ọmwa gha rẹn ọmwa ọdọ nẹ, ẹ ghi ghi oghian obọ ẹre. Ọmwa gha rre obọ ọdọ nẹ nian, ẹmwẹ ne ọ kpẹ a ta ghi rhie obọ lele. Ta na ma wọ wa vbe ne ọ vbe khẹke ban, ọ sẹtin vbe do si mu ẹmwẹ rre. Ọ ma, I ma gu ẹre gui vbene wa vbe ta sẹ na ẹ ma. Imẹ wẹ wẹ wa mose ne a mu ẹmwẹ wẹ ma, te wa ya nọ. Wẹ sẹ je. Je mẹ wa mose, wa je mẹ. Wẹ sẹ. Ivin a sẹ school nẹ na wẹ, a ni wa vbe do tu iye mwẹ. Wẹ sẹ. Ọkpẹ ni vbe miẹn iye mwẹ, a mose. Kọ je. Wẹ sẹ. Ọ ma. Kọ je, wẹ sẹ. Mẹ a sẹ owa. Wẹ sẹ. Iran zẹ kpẹ. Wẹ sẹ. Kọ je. Uyi ọwọ. Isẹ je. Wa. Iye kọ. Ee, mẹ. Wa ivbi ukpọn rre. Ẹ lobọ wa rhie aye ovẹn. Wẹ na rhọkpa ma gbe iwẹn ne u viọ ladian ne ọ khian aro na. Iye, dọka wa vbe agbo ne khian ghe ya aro. De emwi vbene I ru owa na. Da ni zẹgẹ ya aro ne wa yọn na. Ne ọ miẹn ke na vbe ka. Ọ vbe lọghọ na vbe wa. A ma na vbe wa fo nẹ. Wẹ sẹ, Osanobua ne ọ yi wẹ ọkpọ. Ehe, a vbe miẹn amwẹ ọmọ vbe nian na. Emwi ọkpa rra na gha ru ne ọ gha yọ ẹre. Ọ te wa họn mwẹ na, unu vbe na wa va ruẹn na, u wa gbe, u ya rri ga, egbe ya furre khuẹ. Ọmọ ko wọ ta yọ. Ẹ ji wẹ bọ wẹ la owa. Ya kọlọ enu, ya kọlọ ẹ. Wa ya sẹtin sẹkẹ ni. Ẹ, mu ha kọlọ kpia hin, ọ kpia yan odogwu. Ya kọlọ rẹ, wa kọlọ. Bọ ha ma yan odogwu, ọ kpia yan odogwu. Ẹ, wa ni ya kọlọ rẹ, ma bo kọlọ ẹ. Iye, iye. Sasu, Sasu mẹ. Vbe mwẹ nọ, vbe mwẹ o. Sasu mẹ, mo khian vbe mwẹ o. Ọmọ. Egbe ya wo, egbe ra wẹ. Mo khian vbe mwẹ nọ, vbe mwẹ. Bokhian, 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 bokhian. Ya yi ma te vbe afianfian ma. I, vbe mwẹ. Ọmọ na khin. I, i, i. Bokhian vbe mwẹ nọ, vbe mwẹ. Bokhian, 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 bokhian. Iye. Iye. Iye, ilai. Ye. Emi mẹ. Wa rre dian. Iye, emi mẹ, ya rre oyoko wa gbọdọ. Avbe ọghẹdẹ nene rre evba, ya ghe ne kpa vbọ ne ọ sẹ na gbe. Okay, okay. Evba i ga nẹ. Emi. Ivbi wẹ wọn te bu evba. Iye, ẹmwata. Obọ wa kẹrẹ baba. Bẹẹ sẹ. What's up? I do. Me ya, I miss you. I miss you too. Me ya we play. Aro jare. But ọni o, mo ro are kẹdẹ gha dee, ma i ye dẹ gu imẹ guan, ke ne uwa yo, vbene u khian gha ye. Rhunmwuda a call uwa phone obọ wa yo, ọse wẹ wẹ, then call ẹ, wẹ ke ne uwa ye, that no, phone ni yo wa ni, this is that. So, mẹ expect wẹ gha vbe rre, wa gu mwẹ guan, wẹ ne ọ send phone uwa na yo, vbene the place ye o, because iju wẹ, vbene ọ ya worry. Mo do a kan mẹ wẹ iye ghẹ imu, ẹ i wẹ gudu, I call us your name, this is that. At least we họn mẹ wẹ, vbene ọ si ẹre, phone ma yo, ke ne uwa ye, vbene ọ gha ye. Ẹ te gu mẹ guan. Yes, wa ta uvie, u gbe yi. Definitely, in any area no wa ka ye, ọ na vbe ye, wa is supposed to experience a, but there's nothing much to say about the journey. The fact is that, well, there is no sweeter experience with Kilimanjaro ni na now. So there's nothing to say about the journey, because the journey was very, very rough. So, gbera vbe avọn ha na gha rẹn wẹn ni ya fẹfẹfẹ. Emwi ọvbehe ma rrọọ, because ekito a wa vbe da so gbugbugbu, so ne ọ vbe ma rhie vberriọ ne zẹgiẹ a wẹn, ne ọ vbiẹ nẹ wẹ ne ọ kpaegbe, ne a ma da ta na kpaegbe. Wow, so I say because I mean, mẹ ghẹ gbe you know what you wear, as in, uwa no, those kind of things. Ah, I know, I know. Yeah. I know you. Thank God though. So I say because I was really worried. I was really, really worried. I met gbe ke na na yo na, I call it, yeah. No, well, anyway, shall we thank God we also were safe and sound. Everybody live in fear throughout the time. It was very, very risky. Very, very. But the main thing is just that we thank God that yeah. I arrived home safe. Osawese, Osawese. So, how's your family? Well, when the man says, I know. Yaro, Yaro, because although I've been there home like twice or so, igba ha ye ni me ya. But ma kwa before sha. Yeah, calling, yeah, calling. Okay, okay. Ma try ma gba Yoruba. Oh, yeah, well. Ah. I miss my in-laws a lot. lot. So, yeah, because this time, you know, what I need to I know. So if care is not taken, I will come here with my baba you. Oh, no problem. No wahala. Right. Hello? Yeah, hello. We have a year by now. Call my brother. Call. Vbe Saturday do na vbe ye. Ẹdẹ gu ye ne dia ma vbe de miẹn chance yi ya rre zo, emwi vbe na wa vbe come up, ọ si ẹre ma na yi vbe rre do. Yeah, we are fine. Yeah, emwi ya wa ma. Ẹko, I hope wẹ ehe ya wa vbe clear. We done now. Yeah, all those community stuff, you know, gha fi ma mwẹ ni. Hope iran ma yi dẹ gbe rre do fule gbe iran. Aha, yeah, yeah, yeah. Awẹ ya nẹ, atọtọ ya, ọ ma vbe ne iran behave ya. Adiẹ, adiẹ, a ye no level. Call. Okay, thank God for that. I say, yeah, yeah, wu so I said to him, ya nẹ, ẹ ti ya ye, do a ya die gualọ egbe jọ. Yeah, yeah. Yeah, there's no problem about that. Okay. Wa ma close vbọ ya? Okay, no problem. Mẹ ru wa, ru wa. I wa ru wa, but ya ladian ban to see one friend of mine. Yeah. Yeah, yeah. So maybe by, yeah, yeah, well, I try to manage so that even very wide we go fast. So no problem, call. You're welcome. Call. Call my brother. Ọtẹn. Come on, brother. Ọsẹ ne ọ sọtin. Okay, my brother. Emwi ya ye. What's up, my brother? Call. We don hear you here by now. My brother, my brother, weather no clear o. Ah, ah. Yes, yeah, yeah. Oh. It's where we soon. Ẹ na, emwi ni ọ vbe office nọ dẹ. Ẹghẹ na sẹ office nọ dẹ. Emwi ne imẹ họn vbe odọ. Vbe orhiọn mwẹ ma sotọ. Ọ ya mwẹ rhie owẹ yan wẹ na wẹ ne bu wẹ a die owa vbe owiẹ na, ne I do nọ wẹ. Understand mwẹ na? Vbọ khin ta bẹrẹ? Ẹ dẹ ye ẹse yeye. Ẹ ye ẹse yeye. Rhunmwuda, e complain mẹ vbe office nọ dẹ. Ọ vbe nọ ye, oduẹ ma vẹ mẹ. E na wẹ ne gẹgẹ bu wẹ a die vbe owiẹ na. Do wẹ vbe rẹn fiakpa ẹre. Ah, vbọ vbe sunu vbe office? Abẹ. My brother, no be lie o, mẹ ma understand emwi nọ sunu vbe office evba ni. Odẹghẹ. Iran wẹ vbe sikẹ iran, wẹ vbe yo, ọ ya mwẹ wẹ ne iran de owiẹ na. Oh, okay, get a point wẹ nẹ. Odẹghẹ. I know what you are driving at. Ẹmwẹ, iran vbe lose vbe enu dẹ. But ẹmwẹ government ẹ na mobọ wa du yi na. Government na tie mwẹ ha. A ke rhie ọkpa vbọ, ma o, no, ẹ hia ẹmwata. So, mẹ, ẹmwẹ ni ne uwẹ ta na na, mẹ eni ya nọ kpẹre, but mẹ ma ya ye wẹ wẹ ya sẹ. Ẹ gu mwẹ gbegbe. Vbene uwẹ họn ni, ọ ma khẹke ne uwẹ tie ẹkhua ro, 'cause ẹmwẹ government. Ye ma kpẹ nẹ vbe uwẹ. Osanobua ne u biẹ wa je vberriọ. Ne ọ wa je vbene u ta na rhunmwuda, ke na na re ni khin. Wẹ calm down. Irọkpa rre wa. Ẹdagbọn mẹ ya fẹfẹ evba ni ọ je. Ẹ ya rhie igho ne etẹn, rhie igho ne iye o. Evba ni na. I know, I know, I know. Ẹhẹn. Government area, you don't. Wẹ ẹ ya ni. I know, I know. Yeah, well, but don't bother about that because anything concern government, there is no seriousness about it. So, I will now, yeah, eh? You know, yes, that's what they do now. I'm not better who were. Na mo keke ni bora do wa no ka ta wa ma ta no. Ito na brother. Ayi ma ya na. Eh, no, eh, no, yeah. Ẹ wa mo lọ ligo go, my brother. Eh, yeah, ma toto. Eh, no, get wa toto, my brother. Calm down. Mẹ tie ruẹ, emwi ne I tie ruẹ ba, I ghi vbe ghe u khian rrie owa ẹdẹrẹ na vbe a ghọghọ. Na wẹ a, ne irẹn na vbe do rrie owa do hẹ wẹ kherhe. Mẹ na ro vbene ọ vbe ye ne ivbi school, ugbẹn eso na vbe ne ivbi school vbe rrọọ ni, ne iran na vbe rrie holiday, iran ugbẹn eso ya vbe rrie ẹdẹ ni, iran vbe hẹ wẹ. Iran vbe miẹn otọ na vbe ru emwi ne ọ khẹke vbe owa. Sokpan wẹ a sẹ owa kẹdẹrriọ a dee, u ye mwẹ ẹghẹ ne u ya hẹ wẹ, ẹ na edian, edian ne ọ kẹ edian. Ẹ i tie wẹ ba na unu vbe a mwẹ ẹghẹ ne egbe kherhe kherhe, ne isẹgha wẹ vbe ya dee mu aro otọ. Ẹ o vbe ye, irẹn kere ugbẹn rrie, vbe ọ ghe ne ẹmwata. Ẹghẹ ne a te vbe rhie mẹ vbe ẹse iwinna ne I ya rẹn wẹ, ẹre ọ na te khin na. Sokpan, emwi ye owa ruẹ nini dọlọ ye vbe odọ. Ne u gha ta na ẹdẹ. So, iro ni wa zẹgiẹ ye ẹghẹ ne ọ rrọọ na ne I wa ya khuẹn fo, ẹki wẹ ikpe hia ikpe esan ya bọ owa kpa, ẹ i te nene igho rrọọ na wa ya zẹgiẹ bọ ẹgiẹgiẹ. So, ẹghẹ ne ọ rrọọ na, iwinna i kevbe sọn, ne I zẹgiẹ wa wẹ fo, ọ ya mwẹ ya lẹlẹ rre, te irẹn wẹ ẹghẹ ne iran ya wẹ na khin. Ma wẹ a gba ye owa wẹ, wẹ ghe vbe ra khian sẹ. Wẹ sẹ vbe mẹ, emwi ne uwa khẹke ẹre nọ. Lahọ, a ghi gualọ ẹghẹ kherhe kherhe, ne a ye ya ye emwi ne ọ gba mẹ sa mwẹ vbe owa. Wẹ sẹ mwẹ ne ovbi mwẹ, bọ wẹ guẹ yeye. Emwi oghọghọ ẹre ni khin. Ma te kan ghi owa mwẹ ne mẹ ma rẹn nian ghẹ, u ta ẹdẹrẹ mẹ ma rẹn nian wẹ wa ye mu ẹsẹ vberriọ. Wẹ sẹ mwẹ ne ovbi mwẹ ne ọ unu ẹvbo vbe ruẹ. Wẹ sẹ, Osa ne ọ rhie ẹtin ba wẹ ẹtin. Viọ obọ rre nene erhunmwu nuẹn emwi mwẹ. Eo, u ga mwẹ nẹ zẹ vbe ọmọ. U gha vbe miẹn ọmọ ne ọ vbe ga. Osa ne ọ rhie ẹtin ba wẹ ẹtin, ne ọ rhie ẹwaẹn ba wẹ ẹwaẹn. Ẹtin fuẹ yeye, emwi rhọkpa i lọghọ yeye, emwi lọghọ a gha lo. Emwi kemwi ne u rhie obọ wẹ na yi, te ọ gha dun na te ọ gba. Ebe Jesu. Baby, come. So, wẹ ya fi ẹmwẹ so ma wẹ, mẹ kpolo wẹ ọse mwẹ ọkpa vbe Osatu, ẹhoyan wẹ ebe so. So, ikun ni ẹ i mu egbe na na, ne a ko ya bu wẹ. Ẹna. Yes, sir. But honey, I ya hama wẹ emwi na, I na wẹ girlfriend mwẹ ni ọ rre vbe na. That girl ni gha te ẹmwẹ wẹ na wẹ ọ pass through some kind of stress, ni na wẹ ọ rre. Ẹ na ọ dee na. Yes, I remember, I remember. Erriọ gele ya ta, erriọ ya ta. But vbene emwi ya vbe ye na na wẹ, ọse mwẹ na ghẹ Osatu, I gha tie ẹre, unu ọkpa I ya tie ẹre nọ na vbe khuọnmwi vbe so, ma khẹke ne disappoint ẹre, ma khẹke ne ye ka vbe da nene na, so I will come early. That's why I was say, wẹ ghọmọ dee na. Yeah, but at least what if it's igbe ne u vbe miẹn, because irẹn call me when irẹn dee nẹ vbe odẹ. Anyway, wẹ egbe ọre oke kpọnmwa sef ya vbe sef, because irẹn dee nẹ vbe odẹ, at least ya tie unu gba si egbe khọ ne u ka miẹn ọnii. Ọ vbe bẹghe ẹre na, because mẹ ro hẹ ya rre na, ya kpa ban. Mama, no problem, no problem. I will do it. Aliki, ọ la wa. Mẹ nọ o. Ida, do you father? I know. Iyo, mẹ te kpẹ kere ghe. Ọdọmọ. Ọdọmọ. Oh, Obogia. Oh, my wife has said so much about you. Go. Obogia, ọmọ mo se. Na wow. Ọmọ wẹ se jare. Iyo, brother. Osanobua wa mu obọ mu ẹghẹ, wa ya yi wẹ. Wẹ se. Ẹ wẹ na vbe ta na, ẹ wẹ ya wa ta. Wow. Kọ, Obogia. Iyo. Aje o la, gia la wa, ehun mi o ne he, you cannot go. Ọsẹ mẹ rre ne he. Ma ko ya go si. Ọ mẹ kẹ nọ ya. Ya, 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 la wa la ya ko ni ke fo. My brother. Afa, what was Ni Ole Smith, na wẹ 30 bags ẹ ma book Smith vbe site. Yes. Mẹ sẹ evba ni vbe uwẹ na kpa, 22 bags, ẹ i viọ gie mẹ. How come? Epa ma, because wẹ wa vbe sikẹ egbe kpa, vbene wa vbe ya sikẹ egbe, ọ nọ sẹ na wẹ ni do I khama wẹ. Wẹ ma yi call ẹre ne wẹ confirm. Epa I call ẹre, emwi ne ọ ya guan, epa ma understand. Ọ nọ sẹ mẹ ma bu wẹ a dee na kpa. Okay, no problem. Let me call you. That's nonsense, sir. Why? Why would you do things like that? Hello? Yes, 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 Mr. Ken. Yeah. What's up now? Baby, I hear everything now. 30 bags in my own bag, waka. How come when I have here 22 bags in the other side? Yes. Did you go my pay? No, how much I pay you? See, my friend, don't try me o. Don't play with me at all. Don't just dare me. Ma wẹ gba ya agree nẹ, we agree for 30 bag of cement, and then iran wẹ iran khian lo vbe, how come we are dropping 20? So when I work, is meant to wear more, okay, I can't sell me money. Why did you take money from me? Please don't joke with me. Don't joke with me. Don't try me. Wa rẹn wẹ cement wẹ ma sẹ, wa gualọ eke ne u khian na miẹn cement ne u ya viọ gie iran vbe site ni, because I don't take that nonsense. Did you hear me? Nonsense. Epa, wẹ sẹ, epa. Ọmọ na, no, epa, wẹ sẹ, no, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Mẹ a flow so done ni. Wetin dey bring that nonsense? As I no know, you come dey wan dey make joke. I don't take that. Ega wẹ ni, I ma ghi ga ni ghẹ ọmwa ne ọ ẹtin gbe ikian. Very simple and nice guy. Ẹ wẹ wa sunu sẹ vberriọ, ọ na mẹ wẹ ọ na wa kpokpa wa rre. Ije. My sister. Te egbe wọ mwẹ. Ẹ te uwẹ ta na nian ghẹ ọ ma rẹn reason ọ gu mwẹ egbe vbe na na gu sunu. Te egbe wọ mwẹ kakabọ. Ọ ghi bu ẹmwẹ mẹ, mẹ yan mu owa imẹ nẹ o. Te irẹn ka vbe ye. Mẹ yan mu owa imẹ nẹ. U gha miẹn emwi ne ọ mwẹ. Iwọ ghi bu ẹre ne ọ khian ya do zẹ ne ọ do na. I ya wa lele ẹre nẹ, ọ ghi ya, u ni bun gbe vbọ. U ni ya fia mẹ kẹkan ne a mu nẹ wẹ ne ọ wọn. Ya sa mẹ gie vbe ugha ne ọ wọn. Ọ wẹ ya, ọ wẹ irẹn wa to vba mẹ na. Iyo, wa mẹ. Iya. Ẹ o, emwi ne Osa ru imẹ, I forgive ẹ. Ọ gele avbe plan nẹ vbe ẹghẹ ni. Te egbe wẹ mẹ, as in, I bẹghe ne ọ khuọnmwi, I bẹghe ne ọ khuọnmwi ruẹ. Wẹ ghẹ owa ne ọ da bọ na nian, erha vbe iye ọ do viọ ke egbe. Owa ni mẹ gha rrie owa ye mwa wẹ iya, you know say dem no dey match here na. Wẹ gha sẹ emwa na vbe owa mwẹ, ẹkẹ wu ni vberriọ ni. Meanwhile, ọnọkpa do wan kan wa change. Osa họn. I ma believe, Osa họn, I think u mwẹ egbe emwi vberriọ ni. I ma believe. I ma yayi. Ne ọ i wa di mẹ sẹ vbọ na wẹ account. Ma vbe ọgba operate ẹre, eya, ọ na ya block ẹre. Uwẹ mean wẹ the same account, ọ wẹ gha operate. Ẹ ma gha operate. Ọ vbe wọ ni gbe vbọ. Ọgbọ ne ọ wa sẹ fi na. The same account. Ẹ ma gha operate, e love ọ gha gbe mwẹ a. E love gbe mwẹ ri. Love ya. Ọ na wẹ love sẹ, ọgbọ ne ọ wa sẹ fi na. The same account, ọ gha operate. I forgive Osa họn, ẹdẹ na, we forgive ẹ. I forgive ẹ. Wẹ i khian ẹre na nẹ? Sister, I ma vbene a khian ẹre, ọ fọfọ mwẹ vbe uwu esi. Ọ fọfọ mwẹ vbe uwu esi, my sister. Ije, ije, ẹ wo, wa hẹ, as wa i sẹ egbe a na na, wa hẹ khian ẹre. Mẹ o, emwi ne Osa ru imẹ na. Emwi ne Osa ru imẹ e. Tita lọ. Kọkhi. Sẹ mẹ wa ya ban wegbe ma sasa wọ. Da mi a du mẹ. Igi ọni wan fian na guẹ. Wa mẹ vbene uwẹ ye wo mẹ. Fian na fian mẹ fi to. Ni vbe ni ẹru you do si mẹ. Mẹ, vbene u yi ma, eno ye wọ kpa ma mẹ, ra ghi rre wa. Ẹ ma ta nọ. Kọ ye. Wẹ sẹ. Yi mẹ gbe ya gbe, ra kọn mi wa su wẹ a gbe gbe wa. Te wa rẹn wọn ni ghere ghere, vbene ọtẹn wa vbe ya dẹlu wọn viọ gun mẹ. Egbe ya wa ma. Osa wẹ sẹ. Ọ ye rhie evbare nẹ. Ẹ, rhie evbare nẹ. Kọ ye. Ẹ, ibiẹka ni ya. A kpọnmwẹ Osanobua, ne Osanobua ma wọ ghẹ, wẹ sẹ ye nẹ. Wẹ sẹ. Kọ ye. Kọ ye. Ọdafẹn wo. Egbe wa vbe rran ye akpọnmwẹ Osanobua. Ẹ, Osasu. Ọvbokhan rẹn, ẹ, okhian gun mwẹ wa kpọnmwẹ. Ọgaga mwẹ gbe, ọvbokhan na ya gie ẹre, ọvbokhan ni ẹkpọ, ọ ma sẹ eva vbe ẹvbo na. Ọgaga mwẹ gbe, u te kpa ba ne u ya gun mwẹ kpọnmwẹ. I ya yo ya, ọ sẹ ne I na kpọnmwẹ, ọ sẹ na na wẹ na rrie okhuo esi. Ọ ma mwẹ gbe ọvbokhan. Ọ wẹ sẹ, ọ wẹ sẹ. Ehia mẹ hiẹn, ehia. Ehia mẹ wẹ na. Amen. Ugbọ vbe wa ye vbe ibọn wa, wa de wa, wa van. Iku ma ṣe, eri ma koko. Yi tu wa ko ye, mẹ te ghe yo vbe ọsùn. Ẹ mi lọ pa, mi lọ wa de ma. Ọmọ. Ẹ gula. Ọ ti no vbe nẹ. Ya wo vbe no vbe. Ma wo ri, ma wo ri mẹ. Ma wo ri mẹ kọ, ma ko wẹ no. Hey, see baby now. We come out. We call. Hey, babe. What's up now? How far your side? Man. Mudia nẹ ni gu mwẹ gu wẹ guan. Ghe. Iwẹ, wẹ. Eke ne I wa ye na. Ọ wa fu mwẹ egbe rre o. Ghe. Paradise I wa ye na. Mẹ ma ye mẹ gha kpa hin emwa na rre banban. I wa miẹn owa vbe Iyore, egbe ọkhọ mwẹ. I wẹ emwi rhọkpa tobọ mwẹ. Ẹ o, irẹn vbe kue. Ọdafẹn mu ẹvbo na mu ehẹ gi. Come and see, no? Yes, now. Hey, if care is not taken, babe, I die here. Emwa na, ọga nọ. Owa Iyore kha na, wa wa, I dey there now. Ah, that's the man, ọ ghi respect ọmwa. Erriọ vbe ya lele, ọ ma rẹn ya. Ọmọ ẹmwẹ fọko, you say wetin? Ah, iye tie owa o, what na na, no dey come. Eh? Where? Abeg, go kill yourself. Go kill yourself by yourself. Oya, wọ sorry. Salẹ mẹ oye wẹ. So, baby, come. Iyo jare, ah. Te mwẹ kọ kpa ni te wẹ ne ma gba yo. Peter na vbe ya rrie mwẹ na. Wa take me out. Osanobua mwẹ. Hey! Wẹ mi love yan ẹ baba. Ẹ ne kherhe o. Ọ ye obọ ya rre iko vbe eto. Yeah. Are you serious? Ehen, that would be lovely. But can I know what you know? Yeah, all this fast food, no. Nya wo wo na bush meat. Okay, ọni a wa, ọ wa họn wẹ. So. But get that well, at least, me, what do you think? Wẹ te ta ni mẹ te, ọ te vbe la mọ, ọ gbọ biẹ. Wẹ vbe emwi ya vbe obọ die, wẹ iran ni zẹ ebe wẹ they can change the matter, they can just also change the things now. Akhuẹ na na, obọ opportunity vbe ra na, khian te vbe aro. Hi. Avbe imẹ wa na khin nian. Heo. Iyore ogua zẹ egbe. Hey, Iyore ọ gua wa zẹ. Baba. Hey. So, te wa rhie mu orhiọn na wa wẹ mu vbe. Ke wo na hian vbe na. Yeah. Ẹ o san họn, san unu dan. San unu dan, eni do lele ẹsẹ. Ha! Iye mwẹ, a wẹ mẹ wa rọnmwẹ na nian. Ya ghọghọ kpe. Ghọghọ. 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 Iye mwẹ ye, oni wẹ rre mwa. Sister. Ah, wow. Iwe na astro na ya rinmwian wowo. Iwe ghe. Ọ wa taba. Iya, iwe a ye siẹn. Ọ ma miẹn mwẹ dẹrẹ wan kaka. Wa go far, papa na. Ah, wow, like, oh, you, my brother, sister, you, Betty. Baby. Let me just change now. Okay. Okay. Let me change. No problem. Oh. No problem. So, what about you? What you going to freshen up as well? My talent. Even if you know my be ya change. Depends on you. I hear me now.